Alco the Composer Channel. Ndza mi amukela ka Alco the Composer Channel. Loko ku ri ka mi nga za mi subscribe, ni ta kombela leswaku mi subscribe, mi like, mi share, mi tlhela mi commenta loko mi heta ku vona video leyi. Xikongomelo xa video leyi i ku va hi mi tivisa hi vukahle bya nguva leyi hi nga le ka yona ya ximumu. Nguva leyi ya ximumu i nguva ya kahle ngopfu hikuva yi endla leswaku tinhlayo ta vanhu lava va khomiwaka hi vuvabyi bya heart attack kumbe vuvabyi bya mbilu ti ya ehansi hikokwalaho ka vitamin D. Valavisisi va hlamusela leswaku eka nguva leyi hi kuma vitamin D leyi tisiwaka hi dyambu, leyi sirhelelaka hina vanhu leswaku hi nga khomiwi hi mavabyi yo hambanahambana, naswona a yi hunguti ti-chances ta ku va hi khoma hi vuvabyi bya mbilu ntsena, kambe na mavabyi yo hambanahambana ku fana na mavabyi yo fana na stroke. Xin'wanyana lexi nga kahle hi nguva leyi i ku vanhu va dya ngopfu mihandzu. Hinkwenu ha swi tiva leswaku mihandzu yi na nkoka swinene, naswona yi endla leswaku miri ya hina yi tshama yi hlayisekile, naswona yi endla leswaku hi nga khomiwi hi mavabyi hi ku olova, mavabyi yo hambanahambana. Xin'wana lexi xi nga kahle hi nguva leyi i ku nguva leyi i nguva ya kahle ngopfu hikuva yi hlohlotelo leswaku vanhu va endla vutiolori hikokwalaho ka ku twa ku hisa kumbe hikokwalaho ka dyambu. Vutiolori ku nga va ku ri ku joga for 15 minutes, kumbe ku tlakula tinsimbhi, kumbe ku ba ti-push up. Hinkwenu ha swi tiva leswaku vutiolori byi kahle ngopfu eka miri wa hina, hikuva swi endla leswaku miri wa hina wu tshama wu hlayisekile. Hi swona swi nga kahle eka nguva leyi, naswona a ndzi ta rhandza ku hlohlotelo vanhu leswaku va endla vutiolori lebyi va twaka leswaku byi kahle eka vona, ku endlela leswaku mirhi ya vona yi tshama yi hlayisekile. Xin'wana lexi nga kahle eka nguva leyi i ku vanhu va nwa mati yo tala ngopfu. Hinkwenu ha swi tiva leswaku mati ma na nkoka swinene eka mirhi ya hina, naswona ha swi tiva ku eka tinguva to fana na xixika mati a ma nwiwi ngopfu hikokwalaho ka xirhami. Loko ku ri nguva leyi swi endla leswaku vanhu va nwa mati ngopfu, leswi swi nga kahle ngopfu. Xin'wanyana lexi nga kahle hi nguva leyi i ku yi endla leswaku vanhu va hunguta ku tlela ngopfu hikokwalaho ka dyambu. Hinkwenu ha swi tiva ku loko ku ri na dyambu a ku tleleki, vurhongo a byi nge khomi, a byi nge khomi hi ku olova. Ka van'wani bya khoma, mara nhlayo ya vanhu lava tlelaka ngopfu ya hunguteka eka nguva leyi, leswi swi nga kahle ngopfu ku va vanhu hi hunguta ku tlela, hi ti keep-a busy hi ku endla swilo swo hambanahambana. Xin'wana lexi nga kahle eka nguva leyi i ku i nguva ya kahle ngopfu for ti-fashion, ku fana na swimbalo. Ku va ku ri na ti-fashion to hambanahambana ta swimbalo, un'wana na un'wana u mbala leyi a twaka leswaku yi kahle eka yena. So hi swona leswi nga kahle eka nguva leyi, vanhu va kota ku ambala swimbalo leswi va swi tsakelaka. Xin'wana lexi nga kahle eka nguva leyi i ku yi kahle ku va vanhu hi tikuma hi ya khida eka tindhawu leti nga hlayiseka, ngopfungopfu eka ti-swimming pool, hikuva na mati ya kona ya hlayisekile swinene, naswona ti-swimming pool to tala ti kota ku angarhela vanhu vo hambanahambana, kusuka eka vana ku ya fika eka lavakulu. Xin'wana lexi nga kahle hi nguva leyi i ku i nguva ya kahle ngopfu ku va vanhu hi hanya hi tirhisa nkarhi wo tala ni vanghana ni vaxaka ni maxaka, hikuva va va ofini emitirhweni, va va vuyini, hi kota ku vonana, mi tshama swin'we endyangwini, mi va mi hlanganini, na swikolo swi va swi pfarini. Hi swona leswi swi nga kahle eka nguva leyi. Xin'wanyani lexi xi nga kahle i ku yi kahle for ku ti tsakisa, entertainment. Loko ni ku entertainment, i ku vana va kota ku ya tlanga snooker, tanihileswi ni nga hlamusela leswaku swikolo swi va swi pfarini, hi kota ku ya hi ya vona tinqambi na ku endla swin'wana swa migingiriko ya ku ti tsakisa. Xin'wana lexi nga kahle hi nguva leyi i ku i nguva ya kahle ngopfu for ti-tourist. Hinkwenu ha swi tiva leswaku ti-tourist ti endla leswaku GDP ya tiko ra hina yi tlakuka swinene. Ti-tourist loko ti va ti ri karhi ti ta ti endla leswaku na ikhonomi ya hina yi pfuka. Hi swona leswi swi nga kahle eka nguva leyi. Ni ta kombela leswaku n'wina a mi nga se subscribe mi subscribe mi like mi share mi nga rivali ku comment-a. Inkomu ndzi khensa hinkwenu n'wina mi nga ti nyika nkarhi mi vona video leyi.